Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Zikomo. Kwa ine malo mwa anzanga atakhala pano ndiye amene asali pano. Tiyenekera kuti Professor Peter Mutharika athokoze. Chifukwa chani? Professor Arthur Peter Mutharika 2020 ataluza. Anali ndi ufulu onse uchoka mdziko muno ndupita ku America komwe yakhala nthawi yayitali. Koma chifukwa cha ife anapanga sacrifice kuti akhala muno ayenda nafe povomera kuti aimenso atiombola tonse amene tinali ovutika. Kwa ine ndinothokoza. Chifukwa cha icho ine mmene nabwera pano ndimanena ine ndiyima upresident. Azangaso tiyima. Koma ine kungoona kuti munthu wamkulu wakuyima. Nabwerera mbuyo kuti nthumbidwa ngati ine sindingapikisane nkatundu ali apa. Ndiye kwa ine unthumbidwa uli saizi. So ine nakuti unthumbidwa wa ine ukuyeserako koma awa nanga awa. Hai nima. Nima. Mwatani. Ndiye Bwana anatinso kuti anthu amene avotera Bwana ayambira kumisuku kuchitipa. Last week ndinali kuchitipa. Professor sanapiteko. Ndinali kukalonga. Professor sanapiteko. Koma aliyense kukalonga kuchitipa. Kurumbi. Mzuzu. Wonse Mpoto inapangana voti Professor Arthur Peter Mutharika. Kasungu Nkhotakota, Salima, Lilongwe. Mitundu yonse ya dziko lino. Kunalibe kusankha. Mitundu yonse yaponyera Professor Arthur Peter Mutharika. Ine ngati wachoka kuno kumpoto ndifuna ndikuthokozeni mmalo mwa anzathu akumpoto ndi apakati amene amafuna kuti Peter Mutharika akhale president. Upanda vote ya kuno ku Southern Region sitikanawina. Ntchito yomwe munagwira a DPP kuno Bwana Mwanamveka dzukani. Bwana Nchacha dzukani. Mainja mai dzukani. Navicha timu yonse ya kuno dzukani. Ife titawerengera mavoti athu kumene kuja wonse kutu mitu yathu chilichonse timadikira ku South. Kwadi ku South kutuluke chani? 92%. Mulungu azikudalitsani zikomo kwambiri. Khalani pansi. Azathu akumangochi Machinga Zomba munatuluka. Ngakhale kunayesera makandidate ena ife munatuluka. Nuika pa chilungamo. Munayima pa chilungamo. Professor Arthur
Peter Munthalika. Ife tenekera kuthokoza. Bwana akuyamikani. Kuchoka pasi pa mtima. Ineso naima pano. Tinapangana DPP ndi Afodi. Kuti tikawina. Chihana mkhala second vice president. Ife takhala m'alliance. Ineyo sinimakhulupirira koma ndinapanga campaign. Ndinalibe nazo ntchito kuti kayanza khala second vice president, kayanza khala nduna, kayanza khala wosesa, koma chachikulu akapuka anatizuza achoke mbombo. Zaudindo ndinalibe nazo ntchito koma ndinanena kuti ine ndigulitsa kalikonse ndili nako. Nkhuku, achona, ng'ombe zonse ndinagulitsa kuti chakwera achoke pampata. Ndifuna ndime pano dziko lonse likundimva. Mulungu aliko kumwamba uku. Ndi athokoze a Professor Arthur Peter Munthalika. Unipatsa udindo ndili nawo ndikuti zikomo kwambiri. Zikomo. Tinali mtonsa alliance. Tinaphika memo limodzi. Songa nkhuku. Nkhuni. Chilichonse. Ufika kuti memo wapya. Zolankhula 200. Ayi upolekaye memo. Ayi dikira abusa zapempherekaye memo. Zakazulupita. Koma Professor Arthur Peter Munthalika kungo walumbiritsa 2 days. Enock Chihana second vice president. Mulungu alemekezeke. Onabo Mwanamveka. Zikomo ntayati. Zikomo. Aonabo nduna ya zachuma. Ndifuna ndikutumeni. Kale zomwe zimachitika awamanena kuti ayi Enock Chihana ndi Nyamata ndine kandala ine. Ndinovula zakale pang'ono. Mwambo wakale gogo lundu akhoza kundivomereza. Ukapempha kwa bambo wako tandigulani kabudula ndi sheti. Akakugulira umatuma atsibwene ako. Ngati wina sakupezeka umatha kutuma even ndi wang'ono wako. Pita kwa bambo wanga kwanthokozere andigulira kabudula zikomo. Ineso ndifuna timu yonse ya ku DPP tikutumeni. Kudzera kwa inu wa vice president. Mupite kuti kwa Afodi tikuthokoza. Udindo umene mwatipatsa. Ife tigwiranani ntchito. Afodi ndi DPP ni chubu ndi tayara. Tiendera limodzi. Taenda limodzi kumavuto. Kuntendere tenda limodzi. Mavuto osali osa atipeze tiendera limodzi. Mpaka Malawi tiaphule pamoto. Ife mmene timakamba kampeni tidakamba zama F4. F yoyamba ndi chakudya anena apa food. Chomwe anduna apa agula chimanga kuchoka ku Zambia. Kutambe kugawa China agula momu. Kuti kulibe munthu amene afe ndi njala mmene president ananenera. F-wina ndi fertilizer. Amene fertilizer akuyesetsa
mwana wanu mnabereka nokha kuno nduna ya agriculture kuti fertilizer agawe ochipa. Fertilizer akupezani anduna anena kale. F wina ndi F wa mafuta fuel. Chomwe abisako anduna a finance ndi chakuti pazaka folo anthu awa amatenga fertilizer pangongole osalipira ma suppliers. Amatenga mafuta pangongole osalipira mokwanira ma suppliers. Tsopano chomwe akuchita mwanamveka atenge ndalama zina alipire zina agule mafuta. Koma pakali pano a Professor Apweteka Munthalika ndi anduna yathu a finance akuyesetsa kuti nkhani ya mafuta ithe. Fertilizer mulandire. F wamaliza ni nkhani wa ndalama zakunja zomwe timati forex. Ndi zomweso akuyesetsa nduna wakuti ngati mudziko mulibe ndalama zakunja chilichonse iwalani. Ndi akuyesetsa kuti zonse zitheke. Ndicho chomwe apempha a Professor Apweteka Munthalika chonde ni chonde mzake. Tiapatse kompata mavutowa aononga pazaka 5 sangakozedwe mwezi umodzi, miezi iwiri, miezi itatu. Iwo ayamba kale kulankhula ife mwezi andahafu mboma zakanika. Ine nimapereka chitsanzo. Iwo akhala ndi mkazi zaka 5 osabereka. Choyamba chachiwiri mpaka zaka 5. Tsopano ife talanda mkazi mwezi umodzi atitakanika. Kuti mwana abadwe ni miezi 9 tidikireni. Tikadale kuchipinda kugwira ntchito tiberekamu. Tiberekamu. Anakeso akhala foroforo amapasi. Tiberekamu. Zikomo. Ndimalize chonchi pajananena kale ajewa amati akakutuma kavike luzi silako. Kapodium ndakhala akasikanga. Nkabwana anandituma. Komaliza ndikonena kuti gogo lundu zonse zanetidwa kuno tamva. Nkhani ya misewu tamva. Chifukwa ni nkhani yomwe anayamba. Nthawi yakenso mmene ndimalankhula ndi Professor Apweteka Munthalika amakamba zinthu zingapo. Choyamba amanena kuti lowa shire ifunika itakhaso ni referral hospital yawo. Kuti msamakwere mapiri upita ku Queens mukhale ni chanu chipatala cha referral ngati Queens kuno. Komanso kunkhani ya maphunziro kutsogoloku mwenekeraso ku lowa shire kukhalaso University of the Lower Shire yanu kunoso kukhale site yanu site. Fa muli ndi sugar, muli ndi zambiri zomwe zopezeka kuno. Ndi awa ni mapulani amene pa chizungu amati long term omwe Professor Apweteka Munthalika akukuganizirani. Kwa ine ndi mawoje pandalankhulawa ndikuthokoza ngati ine mwini kuthokoza
komanso kutumidwa kuzathokoza, komanso kuthokozani inu Minister of Finance, a Deputy Vice President a DPP, ndi DPP onse potitana ife afford tizakhale nawo pasenkhona uno. Mulungu akhale nanu, zikomo kwambiri. Zonse zimene zikubwera kumene kuja. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.